А Луздорысь водзмӧстчысь ань Лариса Попова ветліс фронт вылӧ, нуис боечьяслы гуманитарнӧй кыптас. Мӧдысь нин ань паныдаліс миян салдатъяскӧд. Медводдзаысь ветліс февральын, нуис сёян-юан, колана паськӧм. Мый чукӧртісны сиктсаяскӧд ӧтвылысь. А тайӧысь нуис маскируйтан сетьяс. Вы знаете, если бы я туда бы не ездила. Ме кӧ эг ветлы Белгородӧ, эг аддзыв ас синмӧн, мый сэні вӧчсьӧ, эг эськӧ и гӧгӧрво тыр-бура став сьӧкыдлунсӧ, мыйкӧд паныдасис миян страна. Но ме ас синмӧн аддзысьлі боечьяскӧд, сёрниті накӧд, и тайӧ ставыс йиджис сьӧлӧмӧ. Водзмӧстчысь ань бара чукӧртӧ отсӧг, мӧвпалӧны нуны передӧвӧйӧ арын нин. Пызан вывса ворсӧмъяс, скакалка, мачьяс да уна мукӧдтор. Ставыс тайӧ Луганскӧй Народнӧй Республикалӧн Ровеньки карса челядьлы. Чукӧртіс козинъяс Коми Республикаса аньяслӧн котыр «Матӧ 20 кӧрӧб». Некымын лун мысти кыптасыс воас Луганщинаӧ, а козьналасны найӧс ныв-зонлы юнь 1-ӧд лунӧ, челядьӧс доръян лунӧ. Мы решили поздравить детей города Ровеньки. Ми шуим чолӧмавны Ровенькиысь челядьӧс, тайӧ карыс ас нин. Ми чукӧртім уджъёртъяскӧд татшӧм посылкаяс. Сэні быдсяма ворсӧмыс. Окота сины, мед ставныс ворсісны татшӧм чачаясӧн. Мед орччӧн вӧліны радейтана йӧз. Мед миян весьтын вӧлі югыд шонді. Я представляю женскую гимназию, и у нас и учителя, и дети. Ме аньяслӧн гимназияысь, миян челядь и велӧдысьяс тшӧтш чукӧртісны. Вайисны чачаяс, шахмат, шашки, мачьяс. Аттьӧалам Галина Анисимовнаӧс и став уджъёртӧс. Ровеньки карса челядьлы козинъяс республикаса аньяслӧн котыр чукӧртӧ оз нин медводдзаысь. Водзынджык ыстывлісны небӧг, портфель, гижанторъяс, спортивнӧй эмбур.